Уа ԥша хагак ацәқәырԥ шьҭнахуеит, уа мацәысроуп, уа дадроуп, ӷбак шәеиқәара наԥ реиҵнахуеит, аамҭадароуп, уа хҵәароуп. Уа уи ашәышықәса изҭыԥ рмоуаз ҭаҳаҭ гәынқәа рҭыԥ иахыҵт. Уи ишәи ашәышықәсқәа раамҭа дроун, ашәышықәса ҳәаа иҭыҵт. Уа уи ашәышықәсаз иҭашәаз амра, абар шьҭа шәышықәса ҳазыԥшуп, ахәышьра анеихашә иҩнаҵәааз амра, уи ашәышықәсаз ҳа ҳзын ишьуп. 19-тәи ашәышықәсаз ҳажәлар реиҳараҩык хырҵәаны Ҭырқәтәылаҟа иахыган. Ҿыки-бзыки рызҳәарым, зыԥсадгьыл ихыркәыкәааз арыцҳақәа ирхыргаз аџьамыӷәа цәгьатәы. Аха уара иушьуа анцәа дишьуам ҳәа, мшын нырцә иагаз ҳауаажәлар, егьа уадаҩра ирыниазаргь, ахеиқәырхара рылдыршеит. Уимоу, зыжәлар рыхьӡ еихазҳашаз аҵеицәа хьӡырҳәагақәа рылиааит. Урҭ дыруаӡәкын аҵарауаҩ, аҭоурыхҭҵааҩ, абызшәадырҩ, апоет Омар Баирам-иԥа Бигәаа. Арккаҩ ду иахьа иԥсы ҭаны дҳалагылазҭгьы 113 шықәса ихыҵуазаарын. Аҟәа, 1867–1868-тәи ашықәсқәа. Дырҩегьых аԥсуа жәлар рхырҵәара аамҭа. Усҟан, зыԥсадгьыл ааназмыжьыр ада ԥсыхәа змоуз аԥсуаа дрылан Омар Бигәаа иабду Ҳасангьы. Ҳасан Абжьаҟәа деиуан. Аҟәантә иқәырцаз аԥсуаа Қьафқьен ҳәа изышьҭаз аҭыԥаҿ иӡхыҵит. Уи аҽныҵәҟьа 400-ҩык инареиҳаны иԥсит. Ашьҭахьгьы зықьҩыла анҵәара иаҿын. Аԥсуаа ргәаҟрақәа ртәы заҳаз аҭырқә сулҭан ацхыраара риҭеит. Абасала зыԥсы еиқәхаз ирылашәеит Баирам Бегәааи Шамҳам Қыди. Ашьҭахь урҭ рыԥсҭазаарақәа еиларҵеит. 1901 шықәсаз диит рыхшара иреиҵбыз Омар. Омар дшыхәыҷыз инаркны агәырҵҟәыл ҷыда иман. Ари зылаԥш иҵашәаз ашаԥсыӷ инрал Рашьыҭ Ефендии уи иԥҳәыс Ҷанԥҳа Ҳасибеи ажәытә османтә алфавит шьаҭас иаҭаны, аԥсуа нбан аиқәыршәара дадрыԥхьалеит. Усҟан Омар 12 шықәса ракәын ихыҵуаз. Аха уи инаркны аԥсуаа рбызшәеи рмифологиеи рҭоурыхи рыҭҵаара иԥсҭазаара зегьы азеикит. Иагьилшеит имаҷымкәа аусумҭа хатәрақәа рҭыжьра. Имаҷҩым Омар Бегәаа ибара, иацәажәара насыԥс изыԥхьаӡо. Уажәы ҳрызхьаԥшып аҵарауаҩ ду ишцәажәахьаз ргәалашәарақәа. Омар Бегәаа ибара, иҿцәажәара, иажәеинраалақәа, иҩымҭақәа рыԥхьара, ари дарбан аԥсуазаалак изыҳәангьы инасыԥ дууп. Иҟоуп саргьы сгәалашәараҿ хы-хҭыск, Омар дахьызбахьаз, сахьиҿцәажәахьаз сгәалашәараҟны инхо. Раԥхьатәи уи 1975 шықәса рзыҳәан актәи акурс Аҟәатәи арҵаҩратә институт аҟны аҵара анысҵоз акәын. 16-17 шықәса анысхыҵуаз акәын, аха ахаан исхамышҭуа сгәалашәараҿы инхеит. Раԥхьаӡа акәны Ҭырқәтәыла инхо аԥсуа делегациак аҳасабала еицны Аԥсны ианааз. Абри амш арҵаҩратә институт астудентцәагьы арҵаҩцәагьы оумашәақәа ҳгәы зҭаны, акырӡа ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳаҽзазыҟаҳҵоз акәын. Ашҭа иааҭалеит еицны, Орҳан Шамба дыҟан, Омар Бегәуа дыҟан, убас ирацәаҩны ҳара ҳаԥсуа интеллигенциагьы рԥылеит, бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо, усҟан аинститут ректорс иҟаз Анчабаӡе дрылагыланы, абарҭ ашҭа иааҭаланы, аинститут ахь ахалара ианналагозтәи ахҭыс иаҳагьы сыблаҟны инхеит. Избан акәзар, дара зегьы еицны рҿанаархалак, ҳарҭ астудентцәа еиҳарак актәи аҩбатәи итәаз абри амардуан ҳаҿагылан, мардуан цыԥхьаӡа ҳаҿагыланы, наҟ-ааҟгьы ианааигәахалак, бзиала шәаабеит ҳәа, абас зегьы иаҳҳәо убас ҳадҵан ҳаҟан. Даргьы ааигәахеит, уажәшьҭа ҳаргьы иаҳҳәаран иҟоу ҳанналагоз аамҭазыҳәаны, абарҭ иааиуаз аделегациа даарылҵны, Омар раԥхьаӡа игылаз астудент ҷкәын абас ижәҩахырқәа наҟ-ааҟ иааникыланы, уаԥсыуоума уара, аԥсышәала уцәажәома ҳәа, абас даархыџхыџны дазҵааит. Иара астудент, нас ахьышәҭҳәа ами ииҳәаран иҟазгьы инацҵаны, бзиала шәаабеит ҳәа нацҵаны, сышԥаԥсыуам, ԥсышәала сышԥамцәажәо, саԥсыуами ҳәа ас аҭак аныҟаиҵа, абри Омар ихы-иҿы оумашәақәа аҽеиҭанакит, игәы зҳаит абри астудент аҷкәын дигәыдкыланы, дгәыдикылеит. Убысҟан иара ихы-иҿы шыҟаз, иҿырԥшылара шыҟаз исхамышҭуа сыблаҟны иаанхеит, заҟа деигәырӷьаз, саԥсыуоуп, ԥсышәала сцәажәоит ҳәа ахьиҳәаз. Избан акәзарны, усҟан уиаҟара иҭанеиааирақәа ыҟамызт, абри аиҳабыратә биԥарақәа аӡәык-ҩыџьак ракәын ицахьаз, убарҭ рыда абри аиҵбацәа аԥсшәа рыздырӡом ҳәа убри рзы аинформациа ыҟан аҟынтәи, ахәыҷқәа, аиҵбацәа, аҿар аԥсшәа рдыруеит ҳәа игәы иаанагомызт, абас ҳаԥсыуоуп ԥсышәала, нас ҳаргьы, егьырҭ игылаз астудентцәагьы, бзиала шәаабеит, бзиала шәаабеит ҳәа ас ҳҳәон, иара рҿынархеит дара, амардуан инаҿаланы, абри еиҳа сгәалашәараҟны инхоит. Нас, хымԥада, актәи зал ахь ҳнеит, ипылы-пылуа иҭәын, уи ауаа, астудентцәеи арҵаҩцәеи ҳамацара уахьакәхаз, Аԥсны иқәынхо зегьы еизама уҳәаратәы, иазымкыз адәахь заҟаҩ гыладаз, избан акәзар, зегьы аинтерес ду рзаҵан, Ҭырқәтәылантәи иаауа аԥсуаа, дара асценахь инааган, уахь ҳаракыраны идыртәеит, ҳарҭ зегьы ҵаҟа азал аҟны, ахаан исхашҭуам, илаӷырӡ ааиқәихӡомызт Орҳан Шамба. Абри аинститут ашҭа данынҭала нахыс, азал аҟны ҳтәанаҵы, абас иааиԥмырҟьаӡакәа илаӷырӡ леиуан. Сара исымбацызт хаҵа, аԥсуа хаҵа абас ахаан дҵәыуо, убри аҟынӡа дгәыԥшаан, ичабра изхомызт, убри аҟынӡа алаӷырӡ кеиҭәон, аригьы ҳаргьы ҳгәарԥшаауан, хымԥада. Нас азал аҟны еицәажәақәаз рацәоуп, уа аԥсуаа, Аԥснытәи аԥсуаа еицәажәаз, иааз ҳасасцәа, аха еиҳагьы сгәалашәараҟны инхеит абри, сара курск аҟны аҵара сыцылҵон, аԥсуа еицырдыруа аԥсуа актиор Рушьни Џьопуа-иԥҳа, Кама Џьопуа-ԥҳа. Кама Џьопуа-ԥҳа лҽазыҟаҵан дыҟан Омар Бегәуа иажәеинраала абас еиԥш иҟоу, «Умца ахарԥны усшәында, ных сҳәарымызт Аԥсны» ҳәа, уи нас ажәеинраала еицырдыруа ауп, хәы-жьы қақаӡа еиланаргылоит, иара усгьы аҽазыҟаҵарақәа раангьы ҳгәы ҭнашьаауан, аха абри асценаҟны днаган, Кама Џьапуа-ԥҳа ажәа лымоуп ҳәа абас ианырҳәа, лажәеинраала данаԥхьо, ну, дблуан, дблит убри ажәеинраала даԥхьонаҵ, убыс ҩныҵҟала каамеҭ иҳаракны, иҵауланы, лара лхаҭақәа, лхаҭагьы, азал аҟны итәазгьы зегьы рхәы-ржьы қақаӡа еилагылалартә абас ажәеинраала даԥхьеит. Уаанӡа зылабжыш млеицыз Омар Бегәуагьы, азал иҩнатәазгьы, Орҳан усгьы дышҵәыуоз дҵәыуон, абарҭ рылаӷырӡ рызнымкыло зегьы иқьызқьызуа иҵәыуозгьы дубарын, убас ирыдыркылеит абри ажәеинраала Кама Џьапуа-ԥҳа дзыԥхьаз. Уи анаҩс ацәажәарақәа ыҟан, иара Омаргьы дцәажәеит, уи уамашәақәа угәаҟны, ухаҟны инхартә еиԥш, абри арежиссиор Дмитри Кәартаа, усҟан Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр аҟны аус иуан, аха аинститут ахь днаԥхьаны иқәиргылт амҳаџьырра рҭоурых аазырԥшыша асцена. Уи иалахәын иаҳа ихатәраз, иаҳа акурсқәа иаҳа аны итәаз, иаҳа еиӷьны аҵара зҵоз астудентцәа, урҭ ахԥатәи, аԥшьбатәи итәаз ракәын, убырҭ рхыԥхьаӡараҿ дыҟан сара саҳәшьа, Дарико Бебиаԥҳа ҳәа дыҟоуп. Убри лкурс аҟны аҵара зҵоз Людмила Адлеиԥҳа, иахьа актәи абжьаратә школ директорс иҟоу, Ҭалиа Џьапуаԥҳа, еицырдыруа ҳҵарауаҩ, ҳпатриот. Убыс ирацәаҩны, убырҭ еиҳа исгәалашәоит, Лариса Хаҳәбиаԥҳа, Фросиа Хаҳәбиаԥҳа, урҭ рыхцәқәа уны, мшәақәа иԥшӡаз ӡӷабцәан, уажәгьы ус иԥшӡақәа роуп, аха абарҭ иаҳа сыбла изынхаз, убри аҩыза акы ықәдыргылон, абри ҿымҭкәа, цәажәара ацаӡамкәа, Ҭырқәтәылаҟа аԥсуаа мҳаџьырра ианагоз аамҭазтәи ахҭыс аазырԥшыша ишьхынԥсыланы асценаҟны игыланы, убри иадҳәало афото сара схатә архив аҟынгьы исымоуп, саҳәшьа Дарико лархив аҟынгьы илымоуп. Иара убас Дарико илымоуп Омар Бегәуа алекциақәа рахь даннеи, аԥсышәала имҩаԥыргоз алекциақәа рҟны дахьрылатәаз атәы узырбогьы. Абас иҟан раԥхьа сара хаҭала Омар данызбазтәи ахҭыс. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анеилгаз анаҩс акәын. Раԥхьаӡа акәны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә акәашаратә ансамбль Едуард Бебиа ихьӡ зху Ҭырқәтәылаҟа ицон. Убырҭ саргьы срыцын, операторк, журналистк иаҳасабала схатә видеокамера сыманы. Хымԥада, амҩа ҳанықәлозгьы сгәы иҭашәон абри Омар Бегәуа дҳамбакәа ҳаауама, џьа дышԥаҳамбари ҳәа, нас сара усҟан исыздыруамызт ҭагылазаашьас иаиуаз ансамбль ахьықәгылақәоз ақалақьқәа, мамзаргьы даҽакы, афестиваль мҩаԥысуан Самсун ақалақь, иара Стамбул дшынхоз здыруан аҟынтәи, даҳбо, дҳамбо ҳәагьы сгәы сҭахәыцуан. Афестиваль анаҩс, Самсун имҩаԥысуаз уа усҟангьы Ашьараҭын актәи аҭыԥ ргеит, ахаан исхашҭуам, закәытә напеинҟьара дуз иҟаз, уа ишықәгылоз здыруаз аԥсуаа иахьыҟазаалакгьы кәакьцыԥхьаӡа инеины, абаза ҳәа, аԥсуаа ҳәа абас рнапы инырҟьоз уи уаҩы игәалашәараҟны инымхар залшаӡом. Насгьы иаҵысшьны иазгәасҭар сҭахуп, Аԥсны аибашьра ашьҭахь, ҳара ҳиааира ашьҭахь, Ҭырқәтәыла иара аԥсуаа рыдагьы, иара егьырҭ амилаҭгьы, аԥсуаа ҳауп анаҳҳәалак, аиааира згаз ҳәа абас иҳаракны ҳашрыдыркылоз убри хымԥада сгәалашәараҟны инхоит. Ашьҭахь ҩымш рҟынӡа, афестиваль ҳаналга, аԥсуаа уа инхо ирыбзоураны, Сҭампыл ақалақь егьырҭ аԥсуаа ахьынхо ақалақьқәа, ақыҭақәа рахь ҳнаргеит. Убра акультуратә хәышҭаара аҟны, Сҭампыл ақалақь аҟны иҳарҳәеит, уаха хәылбыҽха шәибарацы даауеит Омар Бегәаа ҳәа. Хымԥада, сара уи иаҵанакуа здыруан, избанзар, уи усҟан ани 75 шықәса рзыҳәан даныҟаз, аҭыхрақәа иҟаҳҵоз иарбаныз макьана аԥсуа телехәаԥшра мыҿиаӡацызт, имиӡацызт, авидеокамера ҳәа акгьы ҳамаӡамызт, арадио аҟны иҭарҩыз ибжьы заҵәык убри ада акгьы ҳаҟамызт аҟынтәи, иаҵанакуаз ҳаздыруан саргьы са стәала свидеокамера рхианы, аиааира ҳазыԥшын. Омар уи кыр ҵхьан, аԥхьа данызбази, ашьҭахь данызбази, 75-и 96-тәи ашықәсқәеи акыр рыбжьан, иҽиԥсаххьан, аха дауны, игны, абас, ихы ааҟьашны, хаҵа ау абас дааҩналеит, аха нас хәыҷык дхәахьан, ԥыхьа избази уажә избази аиԥшымзаара ыҟан. Аха абри дааины зегь аԥсшәа анреиҳәоз сихәаԥшуан, абри игәы зегь ҭыхны ириҭар иҭахушәа, абас убри гәыбылрак иара ицын, илақәа ааразра рхыҳәҳәы, зегь гәыдкыланы, абри ансамбль Шьараҭын акәашацәа зегь гәыдкыланы, саргьы нас урҭ снарылакны, абарҭ нас днеины, зегьы иахьырзеиԥшыз, ихаракымыз асценаҟны днықәгыланы, ус иҳәеит: «Заҟа исҭахыз абас аԥсшәа цқьаны издыруа, аԥсышәала згәы еисуа ауаа шәыгәҭа жәеинраалак аԥхьара сазгәышьуеижьҭеи иҵуа еиҳа». Абас ажәа неиҳәан, аԥхьара далагеит ажәеинраала. Исгәалашәоит, абри Мҷышьҭа аӡиас иазкын. Убри аҟынӡа игәарԥханы, абри иажәақәа зегьы ҭырҳәцааны, абри агәгәаҳәа, абри адыд мацәыс аныҟало еиԥш, абри ҭысхуан сара, снапгьы қачқачон, избан акәзарны, ас еиԥш ажәеинраала аԥхьара гәыкала, ԥсыкала, игәы ҭыӷьӷьаа, иԥсы зегьы ахҭынҵаны, амцабз еиԥш дбылуа, абри ажәеинраала бырг дахьаԥхьоз схәы-сжьы қақаӡа еилагылон. Агәараҳәа уцәқәырԥала, мырда ишьха иурықәԥала, уҭаԥкны уҭаԥкаҭа, мҩа узымҵо ушԥылаурыцуа, зқьынтә урымԥар ирыбгауа, ҿыҟьа ибахәы еиҟәырԥала, уалмацәгьа шәҟәы уасхәынгыла, усаса ихаҳа ушԥыргыла, ҵәынҵәаҟьынтәа уахьылбаччо, брахьқәак уашәаххаччала, уалбабкаҭа, уалбабкаҭа, ақраҿаҟьа иуаҿабкаҭа, атышацәгьа уахәлабкаҭа, бжьабыжьра ухәаҭабкаҭа, адауадрагь уидгыланы адгьыл аҵа иҵрыбкаҭа, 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 иҳәагәыжьласа уиҵрыбкаҭа. Омар Бегәуа иеиԥш иҟоу аҵарауаҩ, апоет, апатриот ду иҿцәажәара, ианҵара, џьара видеонҵамҭақәа рыҟаҵара дарбан ԥсуа журналистзаалакгьы ихы-игәы иҵхоз акәзар ҟаларын, данаҳба инаркны иԥсҭазаара аҵыхәтәантәи амҩа аҟынӡа са сеиԥш ирацәаҩны ажурналистцәа. Убри машәақәа исҭахын, сиҿцәажәанда, данысҵанда, иҿцәажәара архив аҟны инсыжьында ҳәа. Аха актәи ҳанеиԥылоз уи 65 шықәса рзыҳәан усҟан ҭаҳхратә уаҩыз аҭагылазаашьагь ҳамамызт, телехәаԥшрагьы ҳамамызт. Аҩбатәи иҭыхра нас, са сиҿцәажәаратә еиԥш ус еиԥш иҟамызт, иа днеины, дырԥыланы, нас дцон, убри аҟынтә иажәеинраала заҵәык ауп ианысҵаз. Сгәы даара иҭыхон, зны Ҭырқәтәыла сцаны сҟалозар, даҽазнык, хымԥада, Омар Бегәуа иҟны сымнеикәа сааӡом ҳәа ус схы-сгәы иҭаскхьан. Уи ҟалеит 1994 шықәса рзыҳәан, ҩаԥхьа ансамбль Шьараҭын сацны, абас еиԥш иҟаз афестиваль ахь са операторк, журналистк иаҳасабала свидеокамера сыман, срыцны сыргеит Шьараҭын ансамбль алафцәа. Иҟан убыс еиԥш аҭагылазаашьа, мышкы аҟара ҳаԥсы анаҳшьоз аамҭа, мышкабжа аҟара. Иаразнак уи заа ианыздыр, Руслан Бебиа ибзоурала исыӡбеит, сыргаратә еиԥш аҳәара ҟасҵеит, уа инхо аԥсуаа ирыбзоураны Омар иҩныҟа дахьынхо ахь. Уи ҭел уаасны абас инеиран иҟоуп уҩыза акгьы ҳәаӡамызт, избанзар усҟан ус еиԥш аҭелқәагьы ыҟамызт. Ажәакала, ргәы рҽанӡамкәа сара аԥсуа хаҵак сицны Омар иҩны ҳнеит. Иаразнак абас иааиз дызусҭоу журналист дааит, дуҿцәажәар рҭахуп ҳәа, иара хазы ауадаҟны дыҩнатәан, аусурҭа ауадаҟны аусура даҿын, дбыргхахьан, шәышықәса дырзааигәан. Иара сызгозгьы ус иҳәеит, уи Омар зегь идикылаӡом, насгьы, ну, ус иуоу дышьҭоу сеидру, нас шьҭа агәамбзиарақәагьы, ну, ишакәхалакгьы, ус акәу, егьыс акәу, зегь акоуп, сцар сҭахуп ҳәа снаҟәымҵӡоуп, ианақәшаҳаҭха. Ажәакала, иԥшәмаԥҳәыс даҳԥылеит, иԥшәмаԥҳәыс Кәарҷиаԥҳан. Даара ихааз ԥҳәысын, сгәалашәара аҟны дынхеит. Аԥснынтәи шәаама, шәаԥсуааума ҳәа абри оумашәақәа ихааӡаны, лнапы сыкәыршаны сышлыдылкылаз сгәаҟны схаҟны инхеит. Уажәыҵәҟьа снеиуеит, уажәыҵәҟьа иасҳәоит ҳәа. Абри ианылҳәа нахыс 10-ҟа минуҭ ҳаԥшын. Иара, ну, нас, ма дыҩуазу, ма дықәҩуазу сыздырам, нас, иара иҽеилаҳәаны аҩнытә лакәын, аха иаҳа иҽеиҿкааны, иҽеиҿкаара даҿызу сыздырам, 10-ҟа, 15-ҟа минуҭ рнаҩс ддәылҵит. Ддәылҵит иаразнакгьы ибжьы дуны, ибжьы ҭыганы, ус иҳәоит, Анцәа иџьшьоуп, аԥсуаа, Аԥснынтәи, уи сыԥсыдагьы инеиқәахьаз ыҟан, хымԥада, аха абри ажурналистцәа абра сыҩны имааицызт, исҳәо сцәажәара Аԥснынӡа инаӡо, уи сеигәырӷьоит ҳәа абас дцәажәо абас иҿааихеит, дауны, игны, аха, нас шьҭа иқәрахь дышнеиз, иқәра уныԥш, убаратәы. Саргьы акы сҳәақәон, аха ани иԥшәмаԥҳәыс дҳавагьежьуан, исҳәоз шимаҳауаз, нас, аҳара хәыҷык ишицәыуадаҩыз салҳәахьан, ислырдырын, аха исҳәоз лара лыбжьы ҭыганы иаҳа иалҳәон. Ажәакала, ари хаҭалатәи раԥхьатәи еиқәшәаран, хаҭала абас ауаҩ ду иҟны сара снеины, сара свидеокамера сырхиеит, иаргьы ацәажәара далагеит. Хьаас исымаз, ари иара илымҳагь маҷны иаҳа аҳара уадаҩын, ари са свидеокамерагьы амикрофон сымаӡамызт. Аибашьра ашьҭахь акәымзи, амикрофон иара нас инахараны ибжьы цқьаны ианнаҵыртә, убри аҟынтәи акыр сизааигәан ианысҵон. Стамбул ақалақь аҟны инхо аԥсуа ҵарауаҩ, аҭоурыхҩы Омар Бигәаа, уи иахьа ҳара ҳаиҭоуп. Ҳаҭыр зқәу Омар, ҳара иаҳҭахуп шәара шәажәа Аԥсны жәлар ираҳарц, Аԥсны ирзеиӷьашәшьо ҳашәҳәарц, насгьы абра Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа Аԥсны иацхраандаз иахьынӡахәаша ҳәа шәара шәгәаанагара ҳзышәҳәарц. Жәларык реизырҳара азыҳәаны иҟаҵатәу ажәларқәа ирзегь крыздыруа, ирдыруа ирыуоуп. Аԥсныгьы дара рыжәлар реизырҳара азыҳәаны иҟаҵатәу ирдырша ыҟоуп. Аха ҳара иаҳдыруа азхаӡом. Хәыҷык иаҳдыруа шәеим ҳнаргәыҵасны, ҳара ҳаԥсуара еизырҳаша ҟаҳҵароуп. Аԥсуа жәлар егьырҭ ажәларқәа раасҭа ирласны иҩрахаӡом. 25 шықәса зхыҵуа аӡәы дыҩрахаӡом, 35 зхыҵуагьы дыҩрахаӡом. Саргьы 35 схыҵуанӡа сзыҩрамхаӡеит. Уи амшала аԥсуа жәлар иҟарҵаша рацәоуп. 10 шықәса зхыҵыз рыҷкәынцәа ԥҳәыс дизааргароуп. Ҳара жәлар дуны ҳаныҟаз, уа харантәи иааны, уа иқәлаз ақырҭқәа ҳара ҳаиҵкьыс имаҷын, арацәа, рыҷкәынцәа еизырҳау, рыҷкәынцәа ирацәаны ԥҳәыс дырзаарго еизҳан, уажәы ҳара ҳмаҷхеит, дара рацәахеит. Уи амшала уажәы ҳара 1000 рҟынтә, шықәсык ала 1000-ҩык рҿы 30 шықәса ира ҟалароуп. Шықәсыкала 30 ҷкәынцәа ироуп аԥсуаа рҿы. Уи амшала, 30 шықәса рыла раҟара рыцлоны, аԥсуа леишәа ҟарҵарцы, атәым жәларқәа иҟарымҵо аусқәа ирҟәаҵны, егьырҭ атәым жәларқәа иҟарҵо аусқәа рыла аҭацарагьы мариартәриоуп. Уи нахыс, уи амшала, аԥсуа жәлар шықәсашк рхыҵаанӡа миллионк инареиҳаны иҟалоит. Сажәа анаҩсгьы иара ишәҟәқәа сиҭарц иҭаххеит, ҳамҭак аҳасабала. Аха ашәҟәқәа зегьы латин графика аҭаны ҳзаԥхьаратә иҟаӡам. Иара ииҳәоз уи акәын, абарҭ сышәҟәқәа шәысҭоит, аха аӡәгьы шәзаԥхьаӡом, абри хьаас исымоуп ҳәа абри иҳәон, ианақәыҩуазгьы ииҳәоз уи акәын, нас уа иақәыҩит, ибеиоуп ҳәа Екатерина, ҭабуп ҳәа басҳәоит бахьааиз, ара сыҿцәажәарахь аныбҵаз ҳәа, аха уи анаҩсгьы иациҵеит, абри еиҭаганы, абри ԥсышәала иаԥхьаратә еиԥш, абри ӡәыр илшозар, сара сзы иреиҳау насыԥын ҳәа абас ациҵеит иара. Уи аҿыгҳара дуны ашәҟәы ҳамҭас исиҭеит, нас иаҳа икьаҿқәазгьы абас иҟалеит ахԥатәи ҳаиқәшәарагьы. Абарҭ авидеонҵамҭақәа ҩба иара изкны иҟасҵахьоу рнаҩс, хымԥада, Омар Бегәуеи сареи ҳаиқәшәарақәа, иҿцәажәарақәа, иара ианысҵақәаз авидеонҵамҭақәа рнаҩс, сгәалашәарақәа знысҵаз ашәҟәгьы ыҟоуп. Егьирахь иаҳа икьаҿ-кьаҿны аочеркқәа знысҵаз ыҟоуп, аха абри Аԥсны ахьтәы «Лучи солнечной Абхазии» ҳәа изышьҭоу амра шәахәақәа, избан акәзар, мра шәахәақәоуп ҳәа азысыԥхьаӡоит абра иагәылоу, абра зыӡбахә сҳәо ауаа Аԥсны азыҳәаны, убырҭ дыруаӡәкуп Омар Бегәаа, абра гәыла-ԥсыла Аԥсны иамадаз ҳәа абас ахьӡҵаны иара изкны аочерк сҩит, иагәыласҵеит иареи аҩны, иара иҟны аҿцәажәара анымҩаԥызгозтәи афотосахьа. Абри фотоҭыхымҭоуп. Абраҟа дтәоуп иара, нас усҟан афотоаппаратгьы сыцын, иԥшәма ԥҳәыс, иара, нас абри сназгаз убысҟан исыцыз аԥсуа хаҵа, ихьӡ-ижәла ахьысгәаламшәо аҭамзаара шьҭасҵоит. Абас, нас ара изҩыз аԥхьатәи ҳаиқәшәарагьы, аҩбатәи ҳаиқәшәарагьы, ахԥатәи ҳаиқәшәарагьы, абас са стәала иажәеинраалақәагьы срыхцәажәаны, иара ҳаиқәшәара исызцәырнагаз ахәыцрақәа, исызцәырнагаз ахшыҩҵакқәа, насгьы еиҳараӡак хшыҩзышьҭра асҭоит абри иара оумашәақәа иҭахын, абри Ҭырқәтәыла инхо аԥсуааи ҳара ҳабызшәеи, ҳара Аԥсны ҳалфавит акны, ҳанбан акны, ҳара ҳашәҟәқәа драԥхьо, дара рышәҟәқәа ҳа ҳарыԥхьо, абри иара ишиҭахыз, иара ишиҩуаз ала ҳаиасра иҭахын. Алатин графика аҭаны, иара ииҩуаз, ишиҩуаз, уи иаҳа иҵаулоуп, иаҳа адунеи зегьы рыҟны, урҭгьы амилаҭқәа рацәаны иаԥхьаратә иҟалоит, абри аҩыза аграфикахь шәиасыр иаҳа еиӷьуп ҳәа абас иҳәон, иарбан графику, иарбан хырхарҭоу уи иаҳа абызшәадырҩцәа ирдыруазар акәхап иара ишәҟәы ала. Омар Бигәаа иеиԥш иҟоу ауаа, зыԥсны азыҳәан зхы-зыԥсы зҭиуаз, зхы-зыԥсы хҭнызҵоз, зажәеинраалақәа уи згәылҵуаз, уи згәылԥшуаз, абри мца харԥны усшәында зных сҳәарымызт Аԥсны ҳәа ишиҳәаҵәҟьоз убыс дыҟан иара. Убри убарҭан иара иажәеинраалақәа рҟынгьы, аха иара ихаҭа уаниҿцәажәозгьы, иара илақәа, ихы-иҿы, игәы абри зегьы ирныԥшуан иԥсадгьыл ахь имаз абзиабара заҟа иҵаулаз, заҟа иҳаракыз. Сара журналистк иаҳасабала са сзы инасыԥуп, абас еиԥш иҟоу ауаҩы знык, ҩынтә, хынтә ракәзаргьы, иара идунеи аҟны аҟазаара ахьсылшаз аамҭацқәак ракәзаргьы. Мырза ишҳаиура ақәԥала, уҭаԥкны уҭабгаҭа, мҩа узымҭо ушԥыла урысуа, зқьынтә урымԥар зны ирбгауа, ҿахьа еибахәы еиҟәырԥауа, урмацәгьашәха уашхынгыла, усасеихраҳа ушԥыргыла, ҵәынҵәахьынтәа уахьылбаччо, брашкәакәа ушахаччала, улбабгаҭа, улбабгаҭа, ахрыҿахьа уҿабгаҭа, атышацәгьа уахәлабгаҭа, бжьабиҵәа ухәаҵабгаҭа. Сыцәбзиоуп. Сзырцәаз аҩыза аԥсуара. Зегьы рхьаақәа исаҳауа, исаҳауа, исаҳауа мацала, рхьаақәа сырлахәла. Ах! Ах! Рхьаақәа салахәны сҟалеит. Схьаа зырацәоу убри иоуп. Ах, Аԥсны! Ах, Аԥсны! Убра сыԥсны, убра анышә саиур сҭахуп, аха аԥсуара ара иҟасҵо рацәаны иҟоуп, арада уа исзымреир иҟалом, убри сҿаҳәоуп. Аԥсҭазаара ашҭаҿ ауаҩы ҭәицк даҟаразаргь, аамҭа аршанхара илшоит. Насыԥ имоуп зҭынха еиҵагыла абиԥарақәа рзы ицәымзахо. Ас еиԥш иҟоу ауаҩы ԥсра иқәым, изԥырҵәаз ҳәаак днахысуеит аҟароуп. Аха иҭынхо ашәаԥшь хаа амши аҵхи реилыҵырҭаҿ имҩақәцаганы илашалоит.